Mwanjito Mulgeria wigeta sengia Soko TV niko chiaragire Chinsa Isano na Ibere chiabona mugaso chinga kina kwaliganiria Amayia Chinsa Isano na Ibere karansoike editoriane Diana Ndemo. Mwanjito Mulgeria togo chaka no roboti rogo chane ani go moro kyoyomo yole myake merongevere nebere kurase University ya Masinde Muliro hasirio buguma bwaye me county ya Bungoma chinga kibalenga somobaro wabasayo bakwene kiyabuna kuri kwa bali bunabanyanyimbo ba KDF Moroberio gendete kwenekana nabuga kolekana kere county area borokigwa naboigo abasaya bake banyare kwelikia no Moroberio Mwanjito Mulgeria egati yabasaya nabagati yabo yabarai ase county ya Bungoma nigo besokire bakorogo na David Kaina yoro moteni rw'abanyanyimba ase county ya Bungoma nakoboli abasaya kwenekia bunati bari gutumia amariogo yogotindia. Nataka kuthibitisha ya kwamba mnamo asubuhi ya leo tulikuwa kuna recruitment ya KDF katika Pusakala Primary in Bungoma Central Sub-County. Kuna kijana moja by the name Eugene Wamalwa. Alipata alisirai wakati anafanyiwa wakati wanakimbia and then akakimbizwa hospitali Sub-County Chwele Sub-County Hospital. Na alipofika huko akaangaliwa na daktari, wakati bado naangaliwa akakuwa confirm you must be physically fit according to standards ile KDF inahitaji. So vijana ningewahimiza wajichunge, wasiingie kwa miadarati because kuna wale ambao wanatolewa kwa usajili kwa sababu ya kutumia miadarati vibaya. Nabigo Mwanjito Mulgeria magayo moskelela morodinga gusirio buguma bwaye wolonigia matia igendete no moiga boko mabekere gutwa omomuroye Raila Monodinga hegutwa Samarieta Raila Junior ase bono moigo yogendete kwenekiwa burenchira ya moyo gochikwenekia buna Raila Junior nero gochikotenina ya mate ye family ya yenya gusira Raila Molo Odinga. Mwanjito Mulgeria omo yega okoragwa no mosubati idodinga oyoro muruguya Raila Monodinga ase chinsemo chiria che county ya Siaya. Mwanjito Mulgeria chinsemo chia bondo tikatoria lyo moigoyo tonyare tugusuka mutwe. With some little savings, I know Mama Aida might not want to be saved, but Junior will do a little saving for you, and then after, and your wife, after that little saving is done, then you are going to be given the necessary instruments of power, and you will display it. And then things will continue and it will not be long. So this is what one of the grandmothers, your grandmothers will do the shaving first, quickly, and then we proceed thereafter. Everything else will go on. There is their logo and his people. Everything will now move from there. I just wanted to give that brief explanation so that you understand what we are doing. Don't think it is any judge or anything. It is just blessings according to our culture. Religion is not against culture. Religion must be part of the culture. So I thank you very much. And now I think things should start as per program.
Manje tumurigeria na radio agende tokorekana ekero Raila Junior kubikirwe gutoya tatu mwabo kwenekya bunanero gucia kora family yayo muskirela Molodinga magayo gusira kwae nabego toguskana kwira na se county ya Nyamira nigo abonchoria kurechiro ya kibirigo beso kirie na kubekese iyo kwamererie kyombeki ya chipara otenenia ogutagurwa gwechinyomba kire barabali ne chipara asichinsemo chipara ya kibirigo ne chiro ya Kenya mosobeti bakora bano mu MCO unyamatuta Moske Julius Matwere amono munyakirobo bwechiro ya kibirigo Samuel Marigwa nigo bono baba bagwesokie mambia lero na kubolia ekyombeki gotenena okutagurwa gwechinyomba kire barabali ne para Mambia bono tuachiraiga kiagera tubwate a petition tokubulia serikali yaitu igoro ya umoroberie bwate bwogo tagora kinyomba kibiashara ase echiro ya kebirigo nechijiro chinde chietana ine bunanya para Ibere Kenyenya nonye mosobeti mpaka Gesima chichire Jones pio chire ya marked for demolition na ende ntofire tinga obumayene mbura kolerwa ikiagera igoba mag abantu babeka chi beacon yechi owa market excess measurements chietaneti otoma tenga kurwe bara katikati uchiense me ya mewente kwa 30 ne na uchiense me nde ya 30 which is supposed to be 60 bagocha bakela bagocha butuko to bimiti nyomba intuti gato bwati usalama ntunzo liko chiko bakolera kende yonse nese kali togo sabaye ito eto bwatisie ebinte bibikorwa senjerere ndonge ntogo twale pale ya igwei kebirigo erororo na ende tutwale yende echire Nainjana bonkumiti ka kestari bacha bakomaki nyomba kirase bakomya bakanyomba ime bacha kopime nyomba bakanyomba ime nyomba tu struggle for a long time to koli kibe so botuko no mugaso to koraranjera twacha goikeke mambye ka kikamuranje abantu baminto to bwate sikake kamuranje ka ki abantu bagenda sibakona kugenda ko kibaito kaki aiwe inere maega ti centimeter gete tinka sana kurwe stole bona ndi bachiri ba makiri botuko batabire ngo taguri gitole abangina ntobwatie stochia ano tokorigia no abana baito bari sukuru no tokorigia abangina twekoyire chiro ese myaka emenge bona bachiri batatebiri torusiororo twatomira samangana ntwakwanela abantu bo mwesimi wa Steve Mogaka tokamatega kiasa anche ache ground aiwo kagani waito tomatebe kerero geito esengenjo bana twachire ko register ko anda ko chinto bwate Kenya yachire there was no public participation that took place abantu baito epara kisi Chemosoti road iyabete relocated from epara yare goeta from the center of the market ekairo Teteroa street ekabe ko nerero kisi Chemosoti Kericho road. We have equally petitioned the county assembly of Nyamira take up the issue by investigate whether compensation abantu baitumbari compensated go sechi nyombe chichigo chiko utagurwa Nabego mwanchito murigeria toguswa mutwe umusakito Dominic Onderi no aras chinsemo chia county ya Kisii ase skuru yoboroso ya St Matthews parochia skuru asomo igabo ko babekere gutwa aboroko abe skuru eyo asibono mwanchito murigeria tutaitwende ya maseyamo tonyari tokorali agende tukwene kiwa ase skuru eyo. We wouldn't have come this far, I tell you. He is. Don't joke. Thanks our dad. Every lesson we learned shaped us. Every friend we met became part of our story, memories, and that
made who we are. Yamano, I mean, so then and then we go to Coachra, and Massimo Kurgega as the school, St. Matthew's Parochial School, go to Kogega, Chinsa Kiambori. I got to make a take and because Sebungia South Magrango, get to Coachra, Master Tonya Gotoik and Nasser Keriarero, as Savaroki, Wabakovikin, a good 20 Keriarero, a singing Chavanya Kora, Amasoma, Vecron, Rochos, Secret Tangani, as the Boniga body of a Batani, Avanya Kanarega. Kerapon tonya ko to ukora emisa chika kichiga to kuchira emasa makurugega ilgo korokinga ni gotobegete kambigega as the school ya St. Matthew's Parochial School Kiambori gotukagega ase parokia ya Nyamarambe yekoro no Sacerdote Father Paul Kabito go sepike betoko kuchira ayemo aseyemo nyuranga abagana babatani baite tumlegete seni gen soko tifikoro gaiga tonya kubege kambigega as to ko batebinga onsiniga biana onsiniga genda te korugega na bonsi banyarko bagusegete kenga kiga amasomo agase n'ugusegete umonoga iga eseme yagusi kirabono tokugenda asomoti mukomoke asaboro kibanyarko bagikiranaga iga n'abayibuli babo n'abagwatene abekisemi erigo koro kenga nigo batene inamo neskurega ya St. Matthew's Parochial School nyiranga onsi nigagenda tena onsi niganya tajya kubakoreta ya masemo kurugega na kirereke chisa chiringa nese ya mwana SM ya maragoba ikore torobo tirga senchire bikora kichika kichiga nigonde na boro kiabeskuru iga totanya kwa tokonyora aberego se atatokorugega utarachiko batubate kakorwase embeo. Karibu mwalimu kwa jina Chopita. Naitwa Ruth Nyabuto. I'm a teacher in grade 2. We really tried to have this function since it enlightens, it encourages our learners. And welcome to our school because it's a holistic school where we have we grow maturely, both spiritually, mentally, and socially. The learners who get out of here, they are mentored, they are enlightened. So welcome and welcome to our school. Asante sana imoyo senko no moro kia bweskurega St. Matthew Parochial School chikake anya ko baginko nyoro moro kyo mone bweskuru yiga anya ko ba ogotebiri tukeria rero aboro kiambarenga bari bakubekirwa eguto osregire kerige tangani na anda kenari bagwatse korwa ensemega. Karibu mwalimu na kutoka serieta Asamaria tangoro kuma damsara mora encho mwalimu kabere deputy head school St. Matthew's Parochial Aseriti koliare ratovere no mogoko asengencho twanyolire aboroko ya 78 emerongeta Ibere na batatu bago chakobekerwe gutwa bago chiko graduate korwase class ya PP2 kogenda grade 1 biyamona abayiboli asokwege n'abarimu nako batigira abana bainge amalaika makesana wikaboniga babeira abanene bago smile they read well nainde mbabwate bright future so toko basaba mugenderere kubakomya sama saba kero bachakire safari ya primary 1. Asante sana umorokia na twari kuboria asiri tukiriga na ukonyara bakogotebya aba kusibari batorigire tinga kiyiga gyokora nigore ayamasemo wikasembe asigatsengito yensoko TV ekatoko chira ayamasemo na andake eskuru yeito ngire bikekeri echakirete na ngayitoge ikerete eskuru yeito nige chakirete grade gensa kabisa astoko nyora bana bali abakemono bali togote bakoro playgroup alafu PP1 PP2 abako graduate rero tuikerete grade ige koroko grade 5 karibu mwensi omwaka moya 2026 toche togende grade ige koroko grade 6 ekto chokora kego chikokora amatemu akipsia Kenya Primary Schools Assessment mbia mono imwanya ko bakoyigo moko yokurwa sare nero mokonyi bo moro kyo monne boskuru iga ya St. Matthew's Parochial School gotoka gaiga Chinsa kiga Nyamarambe yuranga ni gotoko gucira emase makuru gaiga sebungi ya South Magrango kirabona itunike sengi ya soko tibitobegete kambi ko gocira egemo aseyemo tyandanyora kirabona tokondo kinga kiteke kito cyamyokira sana nyara ko bagingo yokurwa somo igoriyo yo manyara ko batebinga mbuya kiburase eskuru iga tarachi mutarachi gotorusi asembe yo mintodena. Asante Yamono asabari wa mito asabari tangoro kwa siatega oigonite umuguru school yega ane ni gonde te pero men chairman asu ya parokio so na jengo la yamona school ene giere na to asu kile bocho bochega awe budi bara yambo watu moki mono fabi to na watu moki ani kwa ndasa school ani kwa gira wanu wa mito yamona sikasi wa india na awe budi aba bana bali school yega
na ini kwa kama mwana sika sikia ndo kuwata so na ini kwa karibisha omwakonde ndukaribisha abana bange abana bage suru yiga alafu idukwata wale sukuru ngima ibare 450 ikondo kispeto nya abana bange ase sukuru yegere to gendere amagendero mbiyale na nako somi mbiyale mbiyamo sana tu abage na mwenzi. Asante mbia mono sana tuboka bia mono sana abaminto kurugari ase chistudie chitumo che Nairobi toko batenga mbia mono asengencho yogo twali bageri gari abene kubachira eyemo asemo kurugaiga na ekera batebye cameraman yane nyara ko bakye koro kigaiga ekera toko gochira kurugaiga na bokunyara ko bokorigereria bio minto Diana nga aboroke nigo barabange sana ase skuru iga ase tikeri gari ara noro chenega yane aboroke abaga bonsi pi tikeri ara nigo banyara ko bakubekirwe gutwa na mbanyara ko bagosko chese grade keri gitangani ye korokinga ninchirengia gosene ninchirengia korokia asama somo akunyara ko agosegetwa kurugaiga ase skuru iga nyoranga ayonsi nigabwikiranirwa no muteneri we parokia ya Nyamarambe Musasiroti Father Paul Kabito asenge nchogotenirwa yo biyana onsi ari anyara ko akogokera tugokere amange namange ekerego gakisa ense ya monesa sato chamaragoba keranabe ncheyo mino Dominic Onderi nyabitekere begete kabikoroga na onsi ntanyara ko batuko baretera mbuya mono twakirebiya. Asante. Manjito murigeria oyino musakito Dominic Onderi korwase county ya Kese kinga kyabo kiwa bakubikirwe gutoyo gucyoso igredi gitangani nabigo ko batebyenga kongole sana mogendego na musike motwe ko yino manjito murigeria togosika mutuna wikase county ya Kese boigona boige county Nyamira asiya matenya gusira vanis nyabokera temo kure kinyoro kya Nyamburuga esa application ya Kyangoso iyo gotoka mi county Nyamira uyosirete bugima bwayo mutinyo kabero mwakoyo ekerarenge ko Ibere umwana asenya gitari ya Magena dispensary nigo yasokire na wakira ngambi ya moneke gambero kya ugembo asoko na cha okogina naboigo bachiko mwanya omwanchiobo na kwegwa omwana otiketwe na nyagusira nonya nabo nigo Ibere yenkendweye asenya gusirale baganiriye serikali naboiga abantu babwato gwanchokuya banyare bakubakonya iri banyare bagukorana nebire yo mwanche muri rase enyagitari ejo renkendu eri banyare bakomoinia omwanchobo Elieta nkoroku ridia busibolira temo umwana uri osire tole koroku fanis kurumagena uri konya umwana noyo norenge ngotebe kegambero gie koti ya ugembo mbiya mono umwe kinangia erete igoro bono ngusabagaki ekineke kere kyarete igoro ngusabe kwetie nyoro obosubole kurugabu eri ninde nyare kwenerio umwana oyone konyoro bunde oberire monase ekwere emochari nyare komoina se kenekere kurwaga sirito mudionyo yo kabere paka bono igatanya kwenigu bono koti nari yangete obosubole bya igoro ngusabagaki ekegamberekyo nyare konyora rende okusabukwane n'umwana uri atigete umwana naratigete umwana enjo nyare nero kumurenda bamonge nyare kumurenda ase chinguru rende bangene kibaranyorege keigo nyare kumurendera. Samarieta James Kingwaina Ndemo fanisi no mwe wana uri sirete magena uyo tonera gansa mane sistane muna umanyete kuru fanisi agasirete uri mutinyo kabere tanya kwa ini gwe kesingia nge kotin ko yaraji chipadi jibe kwa nyandoro iwana na kiara bere kotin lakini gorone kya kwa tu amuzi mwamuzi chikara yakore tu nduto go chikoiro mobere to chikoeni wono lendo amuzi mbya yakore tu nteso netene kotin mbya yakore tu kotatigo mwana nare fanisi atigarete nera ya bwato yo manene to go saba umwana uyo tinyare ko maegwa egera nero kuchikoeni mamo mwabo ko arase kemire kya bagusi musubati garasiro nyotigiro umwana maega umwana nero koeni nyina ndio kiwembero ngyakorete amuzi aye mbuja ntu adigete nero lakini umwana aro tigete maega wina mwana togoja acha koenia mamo mwabo arabu to goje pande ye nini ya nsema ya Ibere ya Majeri Ibere gere 106,500 to atume kereje beji nyinge kureke sekia gachagete ko ta para ko endo gembo to kwena sai ntu bwa tikende gaki to saba Samaria baya pato kwanye nsema ya Ibere ya Majeri.
Nabaigo omwanchi omurigeria nigo tochigokora Amayia Chinsa Isano na Ibere chingaki togongo kumanya ngomuraibense ya Kenya Muske William Samuel Ruto na akaranite asomoiga bwokomonia ise Inspector General Douglas Kanja ime county ya Laikipia asomoiga gyogenderete korera mwanchi tomurigeria chikora Chinsa 10 cha bono margoba tunya tokolentera AMSAM tunya tokumanya na ali agendete kwene kiwa kurwase county ya Laikipia na wikira wo mwanchi tomurigeria bwitasenige Soko TV no kuputora Amayia Chinsa Isano na Ibere kolene tumerene ankyo asemesa ya mangana Amayia nabaigo asumuru bilen Soko bwakire tunya tusanganaye AMSAM deterane Ndemo